Ҫӗнтерӳ кунӗнче паттӑрсен вилӗмсӗр ячӗ тата та хӑватлӑрах янӑрать. Тутарстанри чӑваш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ танк командирӗ Семен Коновалов, 21 ҫулти яш каччӑ, 1942 ҫулхи утӑ уйӑхӗн 13-мӗшӗнче хӗрӳ ҫапӑҫура паттӑрлӑх кӑтартнӑшӑн Совет Союзӗн Геройӗн ятне тивӗҫнӗ. Совет танкисен паттӑрлӑхне «Несокрушимые» историллӗ фильмра сӑнласа панӑ. Ҫӗнтерӳ кунӗнче ӑна республикӑри кино ҫурчӗсенче тӳлевсӗрех пӑхма май килчӗ. Ҫеҫпӗлте килекенсен йышӗнче Семен Коноваловӑн хӗрӗ Ирина Бродская та пулчӗ. Хӗвеланӑҫ фрончӗн 9-мӗш армийӗн танксен 15-мӗш бригадин взвочӗ Ростов облаҫӗнче иртнӗ пӗр ҫапӑҫура тӑшманӑн 16 танкне, 2 броневикне тата 8 машинине персе аркатнӑ. Тан мар ҫапӑҫура Коновалов танкне те нимӗҫсем тупӑран персе тӗп тунӑ. Анчах танк айӗнчи люкран тухса паттӑрпа унӑн 2 юлташӗ вилӗмрен ҫӑлӑнма пултарнӑ. 4 кун пытанса асӑрханса утнӑ хыҫҫӑн тӑшман танкне асӑрхаҫҫӗ вӗсем. Канма чарӑннӑ экипажа пӗтерсе машинӑна ярса илеҫҫӗ те хамӑр чаҫсем патне ҫитме пултараҫҫӗ. Коновалов чӑваш пулни паха. Паллах, вӑл тӗлӗнмелле пысӑк паттӑрлӑх пулни туни те вӑрҫӑра паха. Но унсӑр пуҫне вӑл чӑваш пулни паха. Вӑл ҫак Коновалов чӑваш паттӑрлӑхӗ ҫинчен пӗтӗм тӗнче пӗлни, пӗтӗм тӗнчепе пӗрле эпир чӑвашсем пӗлни, ман шутпа, пире тата ытларах хамра хисеплеме, хаклама вӗрентет. Иккӗмӗш хут куратӑп ҫак кинона. Пӗрремӗш хут пӗр 4-5 уйӑх каяллах курнӑччӗ. Тӗлӗнетӗп. Паян тата ытларах килӗшрӗ ку кино мана. Ҫапӑҫусенчи хастарлӑхшӑн 1943 ҫулта Семен Коновалова Совет Союзӗн Геройӗн ятне пама йышӑннӑ. Ашшӗн паттӑрлӑхӗпе мухтанакан Ирина Бродская ачалӑхра час-часах Тӑвай районне килсе ҫӳренине астӑвать. Спасибо организаторам. Питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калас килет ҫак ӗҫ-пуҫа йӗркелекенсене, ман аттем паттӑрлӑхне манӑҫа кӑларманнишӗн. Ҫакӑ вӑл ҫамрӑксемшӗн уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Патриотизм туйӑмне вӑйлатма пулӑшать вӑл. Пирӗн хамӑр паттӑрсем чылай, вӗсем пирки каласа памалла. Ирина Бродская Шупашкарта пӗрремӗш хут. Ҫеҫпӗл кинотеатрта «Несокрушимые» фильм пӑхма килекенсемпе курнӑҫнӑ хыҫҫӑн вӑл республика пуҫлӑхӗпе тӗл пулчӗ. Михаил Игнатьев сумлӑ хӑнана ҫитес вӑхӑтра пысӑк калӑплӑ кӗнеке пичетленсе тухасса пӗлтерчӗ. Семен Коновалов паттӑр салтакӑн кун-ҫулӗ пирки унта тӗплӗн ҫырса кӑтартасса палӑртрӗ. Чӑваш Енре пурӑнакансен хӑйсен паттӑрӗсене яланах асра тытмалла терӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев, Олег Цыпленков.